Омар ибн Хаттаб радияллаху анху айтхан эди, дейди: «الشتاء غنيمة العابدين». Къыш заман ол трофейди. Ол трофейди. Биз билебиз, трофей ол рысхыды. Адамгъа тюшген рысхыды, малды ол трофей, кеси да къыйын тюшген рысхыды. Къыйын тюшген рысхыды да, багъалы рысхыды да, къыш заман ол къуллукъ этиучюлени трофейлериди деб алай айтхан эди, дейди. Къыш заман ол къуллукъ этиучюлени, къайдадыла ол къуллукъ этиучюле, къайдадыла ол рысхы бла, ол гъанима бла хайырланныкъ адамла? Эм да Абу Хурайра радияллаху анху айтхан эди: «ألا أدلكم على الغنيمة الباردة؟» Мен сизге айтайыммы тынч, сууукъ трофейлени деб алай айтхан эди, дейди. Хоу, бир айт бизге, ала недиле дегенлеринде, дейди, айтхан эди: къыш ораза тутмакълыкъ. Къыш ораза тутмакълыкъ ол трофейди, ол сууукъ заманды, ол тынч заманды деб алай айтхан эди, дейди. Ай, адам рысхыгъа, мюлкге къалай мыллыгына тарыкъ эсе, аны уа барыбыз да билебиз да татыуун. Аны кишиге ангылатыргъа керек тюлдю. Къалай мыллыгына тарыкъ эсе, анга тынч тюшерик рысхыгъа. Бу джай заман, къыш заманда, муъмин адамны джаз заманында оразагъа аллай бир дыгалас этерге керекбиз, къарнашла.